Hoy el hombre casco, Helmet Man, se subió a la moto a rodar. Porque les quiero hablar del dilema entre la enfermedad o la adicción por las motos. Y es que una vez que comenzamos a conducir una moto, notas día con día cómo empiezas a querer hacer día más. Porque al principio la compras pensando, pues la quiero para los fines de semana, para algo recreativo. Después ya buscas cualquier pretexto para subirte a la moto. Si falta algo en la casa, tú eres el primero en apuntarte y decir, yo voy a la tienda por esto. Una está caduca, voy yo por otra. Y al final acabas buscando hasta irte al trabajo en la moto. Ya lo quieres usar como un medio de transporte. Cualquier pretexto, excusa para echar a andar ese motor y acelerarle y sentir esas emociones que tiene andar en moto. Cuando se trata de rodar, buscas cada vez hacer viajes más largos, porque el destino al final, si es corto, pues no tiene chiste. Tienes que buscar el que tiene las curvas, la parte bonita, el paisaje. Sabemos que no es el medio de transporte más cómodo, pero porque cuando llueve te mojas, cuando hace sol te tuestas, cuando hace frío pues te congelas. Pero a pesar de todo, pues ahí seguimos arriba de la moto. Y es que empiezas a pensar cada vez más en las motos, incluso cuando no estás conduciendo, te pones a buscar artículos, videos en YouTube, te suscribes a las revistas de motos, buscas libros sobre técnicas de conducción, la experiencia de los demás pilotos, en fin, ya no hay vuelta atrás, ya no te puedes imaginar cómo vivías antes en una moto. Ahora es solo de lo que piensas, andar en moto y hablar de motos, y a veces inclusive cuando la gente te pide que les cuentes algo, tú estás más que feliz de andárselos compartiendo. Inspiras inclusive a la gente a comprarse una moto, a subirse, a rodar, a no perderse esta gran aventura de lo que es el motociclismo. Como cualquier adicción, el motociclismo cuesta lana, y esa lana las personas que están acostumbradas a los automóviles no la van a entender jamás, porque como ciclo de vida de un motociclista te puede costar más a veces que tener un coche. Primero compras la moto y en conjunto pues ya viene el equipo, que es el casco, las botas, el pantalón con protección, chaqueta, guantes. Luego empiezas con los accesorios de la moto, que las defensas para proteger el cuadro en caso de que se caiga, luego un parabrisas más alto para ir más rápido en la autopista con menos fatiga del viento, los faros auxiliares, posapiés más amplios, maletas para viajar. Pero es que es tanta la emoción que luego ya te quieres llevar hasta la señora. Y ahí va el segundo juego de equipo, y para qué les cuento. Aquí el tema es que no te puedes permitir que se estropee un viaje si llueve. Entonces también vas y compras algo de equipo para la lluvia. Y también si hace frío, pues vas a necesitar un conjunto de ropa térmica, pues vas por la ropa térmica, y ya es el juego también hasta para la señora. Ahora tu guardarropa se adapta más al equipo de moto que a la ropa de uso diario. Donde viene el problema más grande es que ahora quieres más motos. En algún momento empiezas a descubrir que tu moto tiene un propósito, y que hay otros estilos que te dan distintas experiencias. No es lo mismo la GS para viajar que una 790, una KTM Rally Adventure, que tiene el doble propósito, igual que la GS, pero que esta tiene vocación más durera. O una moto más retro, una BMW, una MT, que te da un look más retro, y también esa la puedes usar para salir en viajes cortos, y es muy diferente el manejo en esa moto. Lo más bonito de esto es que te empiezas a convertir en una persona tan feliz
que simplemente requieres girar la muñeca y ¡rum!, sonreír como un idiota. No siempre se trata de ir rápido y no se encuentra el placer de la conducción únicamente con esa adrenalina de ir rápido, porque el hecho de que estés arriba de la moto y que estés más cerca de la naturaleza sin una jaula que te restringe, te hace sentir mejor de alguna manera. Las motos al final son máquinas de alegría, de placer, y la gente que tenemos una sabemos de lo que estamos hablando. Hoy el tema era adictos o enfermos a las motos. Yo soy uno de ellos. ¿Tú serás también?